Selamat betemu baru kitai ba pelajar kitai ke minggu tu iya nya pelajar ke 11 iya nya tenentang lelengau ka Allah Taala ba Sion. Nyadi sehari tu begulai enggau aku Pastor Samili Tajau, Presiden SDA Mission kitai enggau Pastor Andrew Ganya. Nyadi pagi tu kitai deka nanya pasal randau teka dikerandau kitai iya nya lelengau ka Allah Taala di Sion. Nyadi sebedau kitai neruska pelajar kitai, aram kitai semua besampi ku minta Pastor Andrew Ganya sembahyang pemuka ke kitai. Tuhan Apai kami ke diau dalam menua surga, kami meri besai terima kasih ngagai Nuan Tuhan ngambika pelajar iya ke ka ti dipejuraika sehari tu Tuhan ulih muka ati runding kami. Biar Roh Kudus Nuan bisi enggau kami Tuhan. Kami nyerah semua tu dalam nama Tuhan Yesus sama kami. Amen. Sekali agi Beterima kasih ngagai semua kitai baka ke sehari tu ke udah begulai enggau kami dalam pelajar kitai baka ke minggu tu. Sebedau kitai ninga pelajar ngelebih dalam agi, aku mai kitai muka dalam ayat kitai baka ke minggu tu dalam buku Masmur 84 ayat ti kedua ke madah munyi tu, Naka meh pengelengau ati aku ke rumah sembiang, rumah Tuhan, lalu enggau pengabis semengat, roh enggau tubuh aku, aku belagu muji Allah Taala ti idup. Nyadi. Minggu tu kitai lebih numpu ngagai pekara iya ke dinama kitai tauka disebut kitai Zion. Zion tu iya nya nama gunung ba endur ti dikumbai orang Jerusalem ti dikelala mega enggau nama Sion. Lebuh Raja David merintah Zion dikangauka orang Kota David. Nyau kelama tadi kota Zion tu tadi dikena nama nunjukka semua kota Jerusalem nyengkaum palan Kaaba tauka nyentukka semua Israel. Dalam Masmur, Sion disebut penyuah 38 kali. Iya mega dikelala nyadi palan endur Tuhan diau, endur alai nganyung tulung enggau penyelamat. Enti kitai deka betemu enggau Tuhan, aram meh kitai ngagai Sion. Din Tuhan nerima puji, din mega orang ke ditebus deka begulai enggau Anak Domba munyi ke disebut dalam Buku Pemandang 14 ayat ti kesatu. Nyadi minggu tu kitai deka belajar senentang palan endur sembahyang ba Zion, lalu kitai mega deka belajarka pasal besampi ke pemaik Jerusalem, lalu kitai mega deka belajarka pasal sida ke ada ba Zion, lalu Seterusnya kitai deka belajar mega senentang pengelikun enggau pemaik Sion. Ba pengujung iya, kitai deka belajar senentang enda ulih dikinsit ke baka Bukit Sion. Okey, nyadi pelajar kitai keterubah tu iya nya senentang rumah sembiang ba Sion. Enti kitai meda dalam buku Masmur 84 ayat ti kedua, ditu kitai madah, Naka meh pengelengau ati aku ke rumah Tuhan, lalu enggau pengabis semengat, roh enggau tubuh aku, aku belagu muji Allah Taala ti idup. Okey. Dalam pelajar kitai kali tu, kitai meda nama sida tauka sapa ke datai ke Sion lebuh kitai beratika rumah sembiang ke endur Tuhan tu diau. Lalu pia mega tadi deka deka meda Nama tauka sapa ke diau lantang di din mega. Lalu iya ketiga tadi kitai meda nama utai eh ke nyadi lebuh sida di din. Nyadi pelaba ke aku tu tanya ke chukup uhh dalam ngagai Pastor Semili. Iya bekeni ku runding nuan teri sapa ke diau ba Sion di din, sapa ke diau lantang di din, nama utai ke nyadi ba sida iya lebuh sida idup di din. Nyadi bisi tiga ti tanya tadi nih sapa ke datai datai ba palan Sion tauka ba serega din, sapa ke gaga ati din lalu sapa mega nama utai ke nyadi lebuh sida din. Nyadi keterubah kitai meda uhh sapa ke datai ba palan din okay tauka sapa ke ulih diau din. Okay Mazmur bagi 84 ayat satu enggau dua tadi. Tauka ayat dua ngagai ayat 10 bisi nyebut pasal orang iya ke bebendar. Nya alai kitai ke ngiga Sion, kitai ke ngiga surga, iya ke sebut kitai ti Sion tu iya nya serega tauka disebut orang kelia menua Jerusalem, tempat Kaaba, tempat alai endur orang uhh nama tu nyembah Tuhan. Lalu pia mega alai endur orang tadi minta tulung tauka kitai ke meri tulung. Nya alai dalam siti jaku diguna ke tadi iya nya bebendar. Semina orang ke bebendar ngiga Tuhan nya meh orang ke ulih datai ba Sion din tauka ba serega. Nombor dua. Iya enda milih besai tauka mit, orang diau di serega din. Nya alai tadi orang ke din sigi orang ke iya ke bebendar ngiga Allah Taala. Nya Mazmur 84 ayat 3. Okay, mit enggau besai sereta tinggi orang ke diau reti nya tadi nadai milih ni pemesai ni bagi nama tadi bulu kitai tauka colour uhh nama tu tubuh kitai tadi neh. Nya alai tadi nya mega uhh sapa ke gaga diau din uhh nombor satu 84 Mazmur 84 ayat 4 ke sadi sida ke gawa ungkup Tuhan. Sapa-sapa kitai ke gaga ungkup Tuhan ukai semina pastor ukai semina paderi. Nya nyengkaum semua kitai anggota gerija iya ke bisi ngaga pengawa nulung pengawa Tuhan dalam pendiau iya. Lalu pia mega sida ke taluk ayat ayat 5 enggau ayat 12 Mazmur 84 iya nya sida ke taluk ngagai Tuhan. Bebendar bisi orang ti bebendar ngiga Tuhan tang sida ti enda taluk. Pendiau baka orang ke alim ku orang nih sehari tu nyebut nih bepengarap tang dalam din sida enda taluk. Gaya aja peda orang bebendar. Aa nya utai ke nyelai dipeda kitai nih. Lalu pengujung iya tadi bisi sebut uhh nama utai ke nyadi lebuh sida dedin. Nyelai Mazmur 84 ayat 6 ku iya tadi lebuh dedin ba menua surga lalu Tuhan deka enggau kitai. Nya utai ke lumur satu. Lalu iya ka ngubah penusah kitai. Lalu nadai agi utai ke tusah agi tau nyadi ba kitai ba menua serega agi. Nadai agi pemati, okay, nadai agi kitai nya ngulit. Kitai deka begulai enggau Tuhan, lalu nadai ditinggang pemati kedua kali. Kitai deka idup memeruan diau enggau Iya. Lalu pengujung iya Mazmur 84 ayat 7 ku iya ditu sida iya mansang setiap hari dalam Tuhan. Mansang reti nya mansang ba pengarap meh lamun kitai begulai enggau Tuhan. Nadai agi malam kitai nya mansang dalam pengidup kitai. Ukai baka kitai mansang dalam pengarap kitai ba dunya tu tak mansang reti nya kitai betumbuh. Kitai gaga ati begulai enggau Tuhan di serega. Jadi nya aja pastor. Okay terima kasih pastor neh. Nyadi ti kitai meda ditu tadi mayuh tai ke ulih digaga kitai di dian lebuh kitai kin ke surga tauka Zion tu tadi. Tang ti kitai beratika semua tu Tuhan udah nyedia utai tu kitai. Tang bekeni ku neh pastor neh komen nuan laban kadang-kadang enti kitai meda ditu ku iya madah orang ke gawa ungkup Tuhan enggau orang ke bebendar enggau semua orang ke deka nitih taluk ke Tuhan tu tadi deka masang ke surga kin. Bah bekeni enggau kitai di dunya tu enti kitai nya bisi ngereja utai ke enda tentu bekeni ulih kini kitai kin kini. Kitai enda tu enda bebendar ngiga Tuhan. Bebendar enggau taluk. Duit ti nya. Matthew 18 ayat 18 ku iya, Enggau bendar aku madah ngagai kita, sebarang utai ke ditanchang kita di dunya tu deka ditanchang di serega, lalu sebarang utai dibuka kita di dunya tu deka dibuka di serega. Reti nya, nama-nama utai ke dikereja kitai ba dunya tu, baik iya tadi manah enda manah, tang utai ke enda manah kitai ke takut iya, enti kitai enda bebendar ngiga Tuhan lalu enda nuchi gari kitai enggau gari Allah Taala. Tu meh utai ke dibai kitai ngagai serega enti kitai nama utai ke ditanam kitai sehari tu nya mega deka dituai kitai tauka ka di uhh nama tu ka diketau kitai ba serega ila. Nya munyi ayat Matthew 18 ayat 18 nya. Terima kasih pastor. Lekat nya nih ditanchang ku iya. Kini kini kitai bejalai ke serega pun kitai utai dibai kin. Nyadi nya ke nyadi dikumbai kitai ti dikena Petara ngakim kitai ila nih. Okey, nyadi manah pelajar kitai minggu tu nih. Aram kitai nerus enggau pelajar ti kedua kitai iya senentang besampi meh ke pemaik Jerusalem dalam buku Masmur 122 ayat ti keenam ke madah kitai ditu, Besampi minta pemaik ari ke negeri Jerusalem awakka orang ke rinduka nuan nyadi kaya raya. Nyadi siti utai ke patut dipereti kitai ditu iya nya senentang sampi Dikena kitai tadi ungkup pemaik Jerusalem. Ti kitai berati ku Jerusalem tu tadi kurang lebih nyauka sebaka enggau Sion tadi pasal neh tauka di siti nama kedua tadi. Kitai meda ditu nya tadi, kitai tadi besampi ungkup pemaik Jerusalem. Tang siti utai ke tanya ku ditu, nama iya ke bisi ba Jerusalem, pemaik ke bisi ba Jerusalem tu pastor neh. Ti kitai meda dalam pelajar tu. Nyadi Minta Pastor Andrew nerang ngagai kitai senentang pemaik ungkup nama ke patut bisi ba Jerusalem tu. Enti kitai meda ba kota Jerusalem ba dunya tu suba pun nih dia meh orang meda pemadu manah kota Jerusalem. Sampai Tuhan Yesus meda peda kita rampa kuta Jerusalem nya pemadu iya manah digaga ari emas temaga. Iya ke di ditulung iya ke dibantu bala raban iya ke semak nya suba. Nyadi ari nya lebuh maya sida iya meda utai ke udah digaga dia meh sida pengelantang nya tadi tak bisi asai ti. Nadai bisi penyarut tang damai pemaik endang bisi dia. Nyadi tiap kali sida iya datai ngagai kuta Jerusalem, dia meh sida iya berasai lantang. Tu meh pun pengelantang ku nuku sida. Nya alai dia meh semua orang ba uhh ba Jerusalem semak nya suba tauka orang Israel ba Mesumur madahka pemadu manah kuta Jerusalem. Iya ke digaga Raja Daud, iya ke digaga Raja Solomon. Pemadu iya manah. Nyadi dia meh sida lebuh maya sida masuk ngagai kuta Jerusalem tak lantang ati. Tu meh pengelantang iya ke bisi dipeda. Pengelantang iya ke pemadu iya manah diasaika mensia jeman nya kelia. Tuhan Yesus mega bisi madah komen pemadu manah kuta Jerusalem. Ba dunya tu. Nyadi lebih agi kuta Jerusalem iya ke ngambarka menua seruga lebih agi manah. Nedin nadai bisi penyarut, nadai bisi pemati, nadai bisi pemedih. Lalu semua nya damai dalam pengidup kitai. Lalu kuta nya tadi dia meh kitai besampi ungkup diri empu kitai ngambika kitai enda ulih diau ba kuta Jerusalem iya ke udah dijanjika ulih Tuhan Yesus ba menua serega. Nyadi tentu meh pengelantang nya tadi bisi. Nyadi kitai ke betemu enggau Tuhan kitai ngiga pemanah endur Tuhan ga laban lebuh maya nuan mansang ngagai rumah Tuhan dia pengelantang nya tadi tentu. Nya tadi bisi. Pemedis nya tadi asai ke nadai agi dikingat kitai laban pengelantang nuan betemu enggau Tuhan. Okey terima kasih pastor. Jerusalem tu tempat endur ke lantang. Nyadi semua orang nuju ngagai Jerusalem. Nya utai ke dikandau kitai baka ke hari ti kedua tu tadi nih. Laban semua orang rindu ke Jerusalem deka betemu Tuhan di din meh endur kitai bisi pengelantang. Nya alai tu meh batang randau kitai untuk pelajar hari ti kedua. Nyadi ti ketiga tu, aku ka mai kitai muka dalam Masmur 87 ayat ti kelima. Ayat ti tu madah ngagai kitai ku iya, Ba pasal Sion, orang deka nyebut, Iya tu enggau iya nya endang ada ditu, laban Allah Taala ti Pemadu Bekuasa deka ngeringka iya. Nyadi, ti kitai beratika dalam pelajar kitai baka ke sehari tu pasal ne. Kitai beratika. Tuju Sion tu tadi nang sigi endur kitai enti betemu enggau Tuhan. Tang siti utai teka tanya ditu ngagai semua kitai, nama reti tauka utai ke ba Sion tu tadi? Lebih agi lebuh iya madah sida tu endang ada ditu laban Allah Taala ti Pemadu Bekuasa deka ngeringka iya. Nya alai Patut semili kati ko runding nuan ba penemu pelajar kali tu iya jika madah sida ke diadaka di Sion tu. Jadi kitai meda dalam kitai ari pelajar tadi neh kitai meda orang ke datai ngagai Sion tadi iya nya orang ke ngiga nama pengelikun. Okay lalu pia mega sida ke minta tulung. Nya alai lebuh kitai meda nama utai ke digaga sida ba Sion. Baka ni gaya sida iya? Sida ke datai iya ke betemu enggau Tuhan, iya ke betemu ba lan endur kaabah Tuhan. Nadai lebih ari sida iya tadi mansang. Mansang dalam pendiau pengarap sida iya. Lebuh sida datai, sida ngiga Tuhan. Ukai semina sida iya datai ngiga Tuhan tang sida mega nama tu tadi sida iya ka betumbuh di dalam Tuhan. Nya alai kitai meda pemaik utai ke dulih sida dia tadi mayuh. Ke siti sida tadi belajar senentang sida enggau Tuhan. Siti utai ke dipelajar sida ari Tuhan iya nya ngaga kereja badas kelebih agi dalam pemeri sida iya ngenjukka uhh nama nya persembahan sida ngenjukka nama persepuluhan sida ngagai Tuhan lalu pia mega dalam persepuluhan persembahan sida enda lupa nulung orang bukai mega. Jadi nya nya berkat sida ke datai iya ke nuju Allah Taala. Dalam pendiau sida. Sida betumbuh di dalam pengidup sida iya. Ukai semina ari segi spiritual sida nih enggau dalam pengarap, ukai semina segi fizikal sida mansang besai, sida betumbuh enggau manah, pemakai sida dijaga uhh begulai enggau Tuhan chukup badas ah penemu sida iya. Tang penemu badas tadi uhh dipeda kitai tadi sida ti mega deka nulung orang bukai besaksi tentang Tuhan mai orang tadi uhh ngubah pengidup sida ari ke lama ngagai ke baru. Terima kasih. Nyadi tu meh pengelebih Sion tu tadi. Laban Sion tu lebih ari semua gunung, Sion tu tadi lebih ari baka sida ke laki enggau indu. Lalu Sion tu mega pun semua penemu ba surga. Nya alai terima kasih enggau penemu nya pastor neh. Nyadi kali tu kitai beratika pelajar kitai seterus iya, iya senentang pengelikun enggau pemai Sion. Dalam buku Masmur 46 ayat ti ke-11 ditu madah, Tuhan ti pemadu bekuasa enggau kitai, Allah Taala Jakop ngelindung kitai. Nyadi Pastor Andrew, ti kitai meda dalam pelajar kitai kali tu, nama pengelikun enggau pemaik Sion tu? Nyadi pengelikun enggau pemaik Sion tu tadi iya mai pengelikun enggau kitai. Enti kitai meda iya nya kitai bisi penusah. Kitai nunga penusah iya ke bisi ngelingi kitai. Bisi uhh nama enti munsuh iya ke ka ngerusak kitai nyadi bisi utai ke tau nganu tubuh kitai lah. Tang lebuh maya kitai meda uhh penusah iya ke bansa nya bah dini endur kitai ngiga pengelikun dini endur kitai ngiga pemaik tentu nya tadi siti aja iya nya meh datai ngagai rumah Tuhan. Iya tadi datai ngagai Sion neh. Iya ke ngelambangka Tuhan Yesus nya tadi bisi dia. Tuhan bisi dia. Taja pen kitai nganti meruan nganti maya ti bendar, taja pen Tuhan deka ditinggika di antara bangsa, kitai ditinggika. Ari nya, Tuhan nya tadi meri jamin enggau kitai lah. Meri garanti iya nya tempat iya ke pemadu kudus iya ke endur kitai. Nyadi pengelikun nya tadi bisi laban Tuhan Yesus, Tuhan Allah Taala nya tadi endang bekuasa iya ke meri nyaup kitai nulung kitai dalam semua penusah iya ke mangka dalam pengidup kitai. Nyadi pengelikun nya bah enti penusah nya bisi. Nadai pemaik dini endur kitai deh. Tentu meh kitai nya tadi Tuhan datai ngagai Tuhan iya ke meri pengelikun enggau kitai. Nadai nya kebuah pengelikun enggau pemaik nya tadi ba Sion nya tadi endang bisi laban Tuhan nya tadi bisi diau dia. Datai kitai ngagai Tuhan iya ke bisi meri pengelikun enggau pemaik. Dalam pengidup kitai dalam ruang bilik kitai lalu mansang enggau bala anak kitai enggau bala uchu kitai laban dia meh pengelikun nya tadi bisi. Okey terima kasih pastor enggau penerang nya ti kitai beratika ayat ti ke Masmur 46 1 ke nyebut ngagai kitai Tuhan nya meh endur alai kitai belindung sereta pengering iya nyaup Enggau penyaup iya deka bisi datai lebuh kitai dalam penusah. A Nya utai ke penting dalam pelajar kitai tu. Nya kebuah pengelikun pemaik Sion tu sedi endang chukup berega manah ungkup semua kitai iya ke talukka Tuhan laban Iya ti ngelindung, nyaga ngemata semua kitai enggau pengering Tuhan. Nyadi pelajar ke seterus iya, iya nya senentang enda ulih dikinsitka baka Bukit Sion. Masmur 125 ayat 1 madah munyi tu, Orang ke manggaika pengarap sida ba Tuhan nya baka Bukit Sion, ti enda ulih dikinsitka tang meruan dia belama iya. Nyadi ti kitai beratika ayat enggau pelajar kitai baka kali tu, enda ulih dikinsitka baka Bukit Sion. Kitai nemu bukit tu nang sigi besai tegap lebih agi iya ke nama Sion. Okay, reti nya tadi pengarap okay, iya ke kitai ba Tuhan nya tadi. Enda ulih bekinsit enti kitai enti meruan arap ke Tuhan. Nyadi tu siti utai ke manah nyadi Pastor Semili bekeni ku runding penemu nuan pasal pemanah kitai ke arap ke Sion tauka Tuhan tu tadi lebih agi bepengarap kitai ba Tuhan baka Bukit Sion tu. Enti kitai meda nya tadi enda ulih dikinsit. Enti kitai nyebut pasal pengarap tu tadi nih. Kitai sigi minta kitai pengarap kitai enda beginsit tang betambah. Betambah meh kitai betambah lalu kitai enda beginsit ari Tuhan. Baka ni pura negu kitai nuchuk kitai, kitai sigi enda beginsit ba Tuhan. Enti kitai nya tetap ati meruan. enggau Iya dalam pengidup kitai. Tang Bup Kudus sigi madah, semina siti kuasa ke ulih nginsit kitai mensia, iya nya Jesus. Nya alai Jesus madah iya bisi kuasa nginsit bala bukit ku iya, bala gunung. Ya. Tang reti iya tadi, enti kitai manggai ba Tuhan, kitai bepanggai ba kuasa Iya. Tang utai ke ka ngachau kitai, nadai ulih. Iya ke ulih nginsit kitai besemak agi enggau Tuhan, datai ngagai Iya, iya nya Jesus Kristus. Tang enti ni pemayuh dosa kitai, penyai kitai. Enti kitai nadai ngagai Jesus, kitai nadai beginsit kitai. Tang Tuhan tau nginsit kitai dalam pengarap. Pengarap tadi tau mai kitai ngagai Tuhan, lalu Tuhan nya tadi disebut dalam Bup Kudus, iya nya batu pemun kitai. Batu ke enda ulih beginsit, batu iya ke tetap meruan meri kitai nama pengering baka batu nya meh tadi. Reti nya pengarap kitai mesti kering laban Jesus is the rock, laban Tuhan nya iya nya batu pemun. Iya ke ulih netapka pengarap kitai tau mai kitai ngagai serega. Ok terima kasih pastor laban penerang nya tadi. Nya alai bala semua peninga baka ke sehari tu manah mai pelajar kitai baka ke sehari tu tumpu kitai ba menua Zion didin tauka serega tauka menua Tuhan. Nyadi kitai semua deka datai kin tang ti pengarap kitai nya kering kitai ngiga bendar enggau Tuhan din meh endur kitai dia betemu ila. Nyadi siti utai ke paling penting dalam pengidup kitai iya nya keringka pengarap kitai ngambi kitai enda alah dikinsitka ulih penguji enggau penusah lebuh kitai di dunya tu ila baka Bukit Sion ke enda ulih dikinsit ketegal pengarap kitai ba Tuhan. Nyadi terima kasih pastor laban udah meri penerang semua tu tadi. Nyadi kena ngujungka pelajar kitai baka situ ku kemai kitai muka dalam buku Ellen G. White God and Amazing Grace 31 Ogos tu madah ngagai kitai Enti mata semina merening serega, penampak serega deka menuh pengidup kitai, lalu pengawa dunya enda beguna lalu enda ulih ngasuh ati kitai tekuing. Tuju ati deka diubah lalu ajar Jesus deka didinga, runding nuan deka numpuka upah ti meruan, semua langgur nuan deka nunjuk ngagai utai ke nyadi ba mua pengidup meruan. Pengarap Bup Kudus deka ditenung ke ba dalam semua pengidup nuan besehari-sehari. Nyadi. Terima kasih sekali agi laban dah begulai enggau semua kami dalam pelajar kitai ke 11 baka ke minggu tu. Nyadi sebedau kitai ngundur kediri, aku minta Pastor Smili besampi untuk penutup ke kitai. Okay, aram kitai besampi. Apai kami di serega, terima kasih enggau pelajar sehari tu ika manah amat. Ngambi kami selalu malik ngagai Sion, bukit nuan Tuhan. Iya nya serega alai nuan diau. Berekat kami semua ika ninga. Iya ke nengah internet enggau semua utai ke diguna kami. Ngambika pengarap kami selalu betumbuh, kami enda beginsit ari nuan Tuhan pengarap kami tang kami ka betambah betumbuh lalu menyadi batu baka batu ke sebut dalam Bup Kudus batu pemun nitih batu nuan nya Tuhan. Berkat terima kasih ti kami bisi penanggul dalam pengarap kami nuan nulung kami Tuhan ti kami bisi mayuh utai ke ka ngeruga kami nuan enggau malaikat tuchi nuan besemak enggau kami. Terima kasih Apai enda ninga sampi kami berkat kami semua dalam program tu bala kami ke ninga ngambi kami semua diberkat nuan. Kami minta sampi tu dalam nama Tuhan Jesus Kristus Juruselamat kami. Amen. Okey, terima kasih semua. Betemu baru kitai ba minggu ke baru enggau program tauka pelajar iya ke baru. Shalom.